Dileu tlodi mewn Cymru annibynnol. Felly, Ellie, os ydych chi'n fodlon dechrau. Diolch. Ellie? Would you like to begin? Diolch yn fawr. Nodwedd da, Bob. My name's Ellie, and I'm an anti-poverty campaigner. My area of interest is child poverty, and I'm really interested in how in Wales we can get to a point where child poverty doesn't exist anymore. But I think it's really helpful when we begin having conversations around how to eradicate poverty, that we understand exactly what it is, how it's measured, you know, and who it affects, so that we can think about solutions that are actually going to be effective. So, you know, we measure poverty as an economic position. It means that living in a household that has less than 60% of the median income for the society that you live in. But it's really important to understand that poverty isn't just, you know, a disadvantaged economic position where you have a lower income and fewer resources than others, but it's also about the social and relational experience of being in that position. And that means being unable to participate, and also being subject to judgment, stigma and shame because you have less than others, and because you can't conduct your life in line with the norms of society. So in Wales, certain groups in the population are more likely to be in poverty than others. So almost a quarter of the entire Welsh population live below the official poverty line, but some groups are much more likely to be below the poverty line than others. And that's particularly the case for children. Children are the group in the population who are at the highest risk of poverty, and every child in poverty also has a parent in poverty. I'm sure Catrin will talk a bit this evening about some of the work that she's done looking at the role of care and how that can affect you know, women's financial situation. So lots of the solutions to child poverty are actually solutions around gender equality. People from racialized minority groups are also more likely to be living in poverty. This is partly to do with housing costs. It's also to do with racism and other forms of discrimination. Another group that's high risk of poverty are disabled people. So often there are barriers to being able to work, and the cost of living is higher if you're disabled. So thinking about the needs of people who are disabled and have long-term health conditions, also really important. And finally, the household type with the highest poverty risk are actually lone parents. So again, you know, thinking about solutions that make sure that families and households of all shapes and sizes are supported. The good news is that it's perfectly possible to eliminate poverty. Because Wales has such high poverty rates, and you know, they've been so persistent. You know, we'll come on to this, I'm sure, but I'm really looking forward to talking about it this evening. Thank you. Yeah, if you can try and keep to 2 minutes, that's thank you very much for that. Ceri Williams or TUC Cymru, os gwelwch yn dda. Helo, diolch yn fawr, a diolch yn fawr am y gwahoddiad heno. A wedyn, hoffwn ni jyst gyflwyno o ran TUC Cymru, dyn ni'n bodoli i wella amodau economaidd a chymdeithasol gweithwyr os ydyn nhw mewn swydd a'i peidio. Felly, dyn ni'n grŵp ar gyfer yr undebau llafur i ddod at ei gilydd, y pobl sy'n cynrychioli pobl yn y gweithle. Yn y gorffennol, oedd byd gwaith neu cael swydd yn ffordd o godi pobl o tlodi, ond gweithio ar modd efo'r newidiadau sydd wedi bod yn y degawd diweddar. Dyw hynna ddim yn wir nawr, a mae'r cyfradd o bobl sy'n byw mewn tlodi i'r gweithio'r ffaith eu bod nhw'n gweithio wedi codi'n aruthrol. Ac yn ôl ymchwil diweddar dyn ni wedi wneud, mae 600,000 o blant gweithwyr allweddol yn byw mewn tlodi yng Nghymru. Felly mae'r trafodaeth ehangach heno ynglyn â grym a pwy sy'n ei dal hi, ac ar y funud mae yna gormod o rym a chyfoeth yn nwylo cyflogwyr. A yn ein tyb ni allwn ni dileu tlodi yng Nghymru heb trosglwyddo fwy o rym yn y gweithle o reolwyr i weithwyr cyffredin, trwy fedru cael rhoi fwy o bŵer i weithwyr, fwy o bŵer i undebau, a cael fwy o
trafodaethau ar y cyd mwyn codi incwm a amodau yn y gwaith. Felly yn y cyd-destun yna o ran natur gwaith yng Nghymru a'r cynnydd mewn oriau ansicr a cyflogau isel yng Nghymru, mae TUC Cymru wedi lawnsio comisiwn i ystyried sut y dylai datganoli esblygu i wella ansawdd gwaith yng Nghymru ac i roi terfyn ar tlodi. A fydd yn edrych ar bydd yn cynnwys dwy faes pwysig iawn i weithwyr, sef cyfraith cyflogaeth, employment law, a chysylltiadau diwydiannol, industrial relations. A mae'r comisiwn yn mynd i gael ei gydeirio gan yr athro Jean Jenkins o Brifysgol Caerdydd. A fydd yn edrych ar safonau gwaith a datganoli ac eisiau dod i gasgliad ar sut y dylai trefniadau cyfansoddiadol Cymru esblygu i ddewallu anghenion gweithwyr yn well. Felly mae'n gam mawr i TUC Cymru i gamu'r maes yma a cael ceisio llunio gweledigaeth clir o ran datganoli yn y dyfodol yng nghyd-destun y trafodaeth henoch ceisio torri nôl at tlodi yng Nghymru trwy gwella amodau gwaith a cyflogau a taclo oriau ansicr. Felly dwi'n edrych ymlaen yn fawr i'r trafodaeth ac i glywed y cwestiynau gan pawb. Diolch yn fawr. Ac yn drydydd, Catrin Ashton o'r Plaid Gomiwnyddol. Croeso, Catrin. Helo, diolch yn fawr. Diolch am y gyhoeddiad i siarad. O'n i'n meddwl jyst egluro yn fras iawn lle ni'n sefyll fel Plaid Gomiwnyddol. Felly, yn fras iawn, mae'r Plaid Gomiwnyddol o'r gred bod angen disodli cyfalafiad bydd y dosbarth gweithiol, ac felly bydd y bobl gyffredin ym mhob man, ac o ganlyniad i hynny bydd dynoliaeth yn gyffredinol. Mewn ffordd ymarferol, y ffordd ni'n ymgyrchu dros hyn ar hyn o bryd yw bod ni'n ymgyrchu dros wasanaethau cyhoeddus sydd am ddim i bawb. Felly nid gwasanaethau sydd wedi rheoli gan gwmnïau preifat a sydd yn gwneud elw i unigolion neu gwmnïau, ond gwasanaethau sydd wedi eu perchnogi gan y bobl, eu rheoli gan y bobl bydd y bobl gyffredin. O ran polisïau, mae'n polisïau ni gyd felly yn dueddol o weithio tuag at y gred hynny o wasanaethau cyhoeddus i bawb. Ac falle un polisi sy'n falle ddiddorol trafod hyn o rhywbeth oedd Ellie wedi cyfeirio eto ynghynt. A polisi sydd wedi, yn yr wythnosau diwethaf, wedi cael ei mabwysiadu dros Brydain, gan y Plaid Gomiwnyddol dros Brydain, felly yn yr Alban ac yn Lloegr. Oedd barod wedi cael ei dderbyn yng Nghymru, sef cyflog i rieni a gofalwyr. Felly, os nag ych chi'n ennill cyflog oherwydd bod chi adre yn gofalu am blentyn neu am gymar sy'n dost neu am riant neu aelod arall teulu neu'r gymuned, dych chi ddim yn ennill cyflog oherwydd y gwaith gofal hynny. Yn ôl y polisi hyn, byddwch chi'n ennill cyflog am y gwaith gofal chi'n ei roi. Ond un peth sy'n bwysig i fi bwysleisio yw bydd y polisi o'r fath yn mynd law yn llaw ar gwasanaethau cyhoeddus eraill sydd gyda ni a ni'n gorfod breudio i'w cadw ac i'w hymestyn. Felly gwasanaeth iechyd am ddim i bawb, gwasanaeth gofal am ddim i bawb, addysg am ddim, mannau gwyrdd, pethau fel llyfrgelloedd, yr holl bethau hynny. Felly dyna lle yn fras iawn, dyna lle mae'r Plaid Gomiwnyddol yn, dyna eu safiad nhw, ein safiad ni. Diolch yn fawr iawn am hynny. Felly, ffordd fyddwn ni'n neud hyn ydy, na i roi cyfle i bobl dechrau roi cwestiynau yn y chat. Yn y cyfamser na i ofyn un fy hun i bawb yn ei dro. Wel, fel yn ystod y cyfnod o lymder sy'n bell i ffordd o fod o drosodd, wrth gwrs, fel dwi'n digwydd bod yn gynghorydd lleol, yn sgil toriadau mewn noddiant i'r cynghorau sir a'r effaith ar ei cyllid. Be ydych chi'n feddwl fydd hyn, sut mae hyn yn peri
problemau dybryd ar gyfer yn y marn i, ond na i roi cyfle i chi ateb, ar gyfer tlodi plant. Felly, yn yr un drefn, efallai o'r blaen, Ellie? Ellie, would you like to? Okay, so addressing child poverty specifically requires, a combination really of cash transfers to households with children. So I'm talking about the things that most countries with an economy that's kind of a similar, GDP to Wales would be that they would give money to families with children to help them with the cost of raising children. So something like child benefit is typically worth more than is paid in the UK at the moment. But we can look at a country like Scotland, where they've introduced a Scottish child payment, so that provides £35 a week to low-income families on top of other benefits, and that is having a really significant effect on reducing child poverty. So that's something that Wales could do straight away. We don't have the powers at the moment, but obviously there are proposals now that are actually coming into government to look at devolving the powers that would allow us to do something like that. And you can halve child poverty overnight by introducing a direct payment to households. Welsh Government have done a few things like giving money directly in lieu of free school meals in the pandemic, and that was very effective as well at addressing child poverty. So cash transfers is one thing, but the other thing I think to bear in mind is that people in poverty tend to have fewer assets and therefore more reliant on public services. They're less likely to own cars, so they're more likely to be using public transport. When you think about those groups that I was talking about who are most likely to be in poverty in the population, single parents, disabled people, in fact, single person households, they often rely on the common assets that are provided by the state. So local government, councils, really important. Services like libraries, schools, parks, all of these things really matter to people in poverty, particularly if your housing isn't great. You may well want to spend more time out of your home. You might need to leave your house to be able to get online, to socialize, just to be warm, to have human contact. So all of those things really matter. So, for me, the solution to poverty isn't always just about giving money to people. Mm-hmm. Public services really matter for child poverty and for all the groups who have a higher poverty risk as well. Okay, thank you. Diolch yn fawr. Ceri, is gynnwch chi rhywbeth i ddweud? Yn arbennig am the question am gynghorydd sir, ond please teimlwch yn rhydd i ehangu'r ateb. Iawn. Yn sicr. Wel, un maes pwysig iawn o ran yr effaith lymder ac dweud y gwir dewisiadau gwariant am sbel hir iawn ym Mhrydain yw'r effaith ar gwasanaethau gofal. Oedd Catrin yn sôn am yr angen am wasanaethau gofal am ddim. A falle nag yw i'n hollol hysbys, falle mond i'r pobl sy'n derbyn gofal. I raddau, mae rhaid i llawer o bobl, hyd yn oed os ydyn nhw'n o Incwm Cyffredin, talu am i gofal, felly mae hwnna'n alle fe effeithio unrhyw sy'n nhw'n cwmpo'n sâl, ond yn sicr pobl sydd ag anableddau, pobl hŷn, pobl sydd efo mae rhai plant yn derbyn gwasanaethau gofal. A'r drwg ydy, mae'n gostus yn enwedig i bobl hŷn, felly mae hynna'n arwain at tlodi. Ac ar yr ochr arall hefyd, dyw e ddim wir yng ngwasanaeth cyhoeddus yn yr ystyr bod rhan fwyaf o'r gwasanaethau gofal erbyn hyn, yn enwedig i bobl hŷn, wedi drosglwyddo i gwmnïau preifat. Felly, ac yn rhannol mwyn arbed pres gwneithwyd hyn ers y 90au. A mae hyn yn golygu bod y pobl sy'n gweithio ym maes gofal ar cyflogau isel iawn. Dyna pam i raddau gafodd y gwaith i drosglwyddo mwyn torri nôl ar costau staff. A felly mae hynna'n rhywbeth byddai'n dda iawn i'w daclo.
chymod bod pobl sy'n gofalu am y pobl mwyaf bregus yn y gymdeithas hefyd ar cyflogau eithriadol isel ac ansicr, a felly yn siŵr o fod nifer ohonyn nhw'n byw mewn tlodi bod nhw'n gofalu am bobl eraill. Felly oedd yn dda i weld yn yr cytundeb rhwng Plaid Cymru a Plaid Lafur heddi bod yna sôn am cael gwasanaeth gofal cenedlaethol, a hefyd ar y funud mae'r undebau yn trafod efo'r cyflogwyr i geisio cael amodau gwell yn y diwydiant gofal, neu'r gwasanaeth gofal dylen ni weid. Dylen ni'n cwmpo mewn i'r ieithwedd neoliberal. Ond felly mae yna pethau yn digwydd yng Nghymru, o leia mae'r gwleidyddion a bwysig o undebau a ymgyrchwyr yn gwybod bod rhaid taclo'r crisis ym maes gofal, a fi'n credu fydde hwnna'n cyfraniad holl bwysig at Dileu tlodi. OK, diolch. Catrin? Ie, un o'r peth o'n i'n mynd i sôn am fan hyn oedd sefyllfa gyda cartrefi. Felly, rhywbeth ni'n di sylweddoli yn lleol yw bod y cynghorau sir gyda'r toriadau yn gorfod trio codi arian eu hunain, ac felly un o'r pethau maen nhw'n wneud yw gwerthu mannau gwyrdd, gwerthu adeiladau cyhoeddus i unigolion droi nhw mewn i dau, a hefyd gwerthu taidd yn arfer bod yn dau cyngor i unigolion preifat. Felly rhywbeth fi'n credu rhywbeth byddai'n help o ran plant yn benodol, ond fel oedd Ellie'n gweud, mwyn helpu'r plant, mae rhaid helpu i rhieni nhw. Buddsoddi lot o arian mewn tai cyngor, a nid bod y tai cyngor hyn yn rhywbeth strategaeth ar gyfer y bobl mwyaf difreintiedig yn ein cymunedau ni, ond ar gyfer ni gyd, bod ni gyd yn gallu bod yn rhywbeth ni'n gallu dewis byw mewn tŷ cyngor, bod ni ddim wedyn yn gwahaniaethu rhwng pobl difreintiedig a pobl a mwy arian, bod ni gyd yn rhan o'r un grŵp, bod ni gyd yn rhan o'r un gymuned yn gallu dewis byw yn y tai hyn. A'n hefyd o ran plant yn benodol ar busnes o werthu adeiladau cyhoeddus. Yn aml y cymunedau hyn, fi'n byw yn y cymoedd, a mae gymaint o adeiladau wedi cael eu codi gan y gweithwyr, gan y bobl, ac yn nawr yn cael eu gwerthu gan y cynghorau i unigolion. Ni mewn sefyllfa yn yr ardal lle fi'n byw, lle does braidd dim mannau cyhoeddus i blant gael digwyddiad, bod yn rhan o'i cymuned nhw, o'i cymdeithas nhw drwy ddigwyddiadau. A fel oedd Ellie'n sôn, pan ych chi'n byw mewn tlodi, mae fe'n anodd teithio, mae fe'n anodd mynd i unrhyw beth, i theatr yn Caerdydd, mae fe mor ddrud, ond mae cael pethau bach yn eich pentre chi, yn eich cymuned chi, lle mae pobl yn dod ato chi, a plant yn gallu cymryd rhan yn hyn. Mae'n ei gymaint o wahaniaeth i sut yw i fyw mewn tlodi, fel oedd Ellie'n sôn, dwi ddim jyst yn byti bod heb ddigon o arian, ond mae fe'r cyfle i fod yn rhan o bethau. A mae gwerthu'r mannau cyhoeddus hyn i unigolion, i fod yn gartrefi i unigolion, yn cymryd rhywbeth i ffwrdd o'r gymuned. Mae tai yn fwy na jyst cartref i bobl. Mae adeiladau, maen nhw'n llawn digwyddiadau, sioeau a partïon a holl bethau sy'n gwneud chi'n rhan o'ch cymuned chi. Felly, fi'n credu bod hynny'n rhywbeth sy'n broblem gyda cynghorau sydd yn cael toriadau ac yn gorfod trio codi arian i hunain. Diolch yn fawr, diddorol iawn. Reit, fel fyddwch chi ddim yn clywed gormod o'n llais i, dwi'n mynd i ofyn i Colin ddarllen cwestiynau allan. So, Col, ti'n gallu gwneud hynny? Ie, mae gen ni un yn y chat fan hyn, a dyna lle mae'r cwestiwn angen mynd. Sut mae dyletswydd socio-economic yn effeithio ar eich gwaith ymgyrchu a Dlodi, ac hefyd yn benodol i Ceri, be ydy perthynas rhwng undebau a gallu pobl a chymunedau i ymateb i'r argyfwng tai? Wel, am fod Ceri yn cael ei grybwyll, nawn ni droi Ceri i gychwyn y tro hwn, a ni trio newid y drefn bob amser. Ceri? Yeah, that's good. Wel, o ran yr argyfwng tai ac undebau, mae'n sicr yn bwnc sy'n effeithio gweithwyr ac aelodau'r undebau,
o rannu gallu nhw i costau byw nhw'n benodol yn de. Os chi'n edrych yn ar dros Cymru'n gyffredinol, mae costau llety yn rheswm mawr dros tlodi yn gyffredinol, a wedyn o rhan yr argyfwngtau'n benodol yn gorllewin ar gogledd, mae dadansoddiad clir economaidd o'r anhegwch sydd yn fyna. Mae'n gwestiwn wedyn o ran sut mae byddai modd cael cambleidio rhwng yr rhai sy'n ymgyrchu o ran yr hawl i fyw yn lleol a'r hawl i fedru cael cartref fforddadwy, a wedyn yr undebau a'n pwyslais ni ar fyd gwaith. Felly, allai weld bod na modd i ymgyrchu ar y cyd yn fyna. Felly, allai, os yw yn iawn i fi roi fi rhyw fath o ateb agored i hwnna, a fyddwn ni'n agored i syniadau yn fyna, allai'r canghennau undebau yn ardaloedd y gorllewin ystyried, neu mae yn fater pwysig yn sicr, a mae eisiau ni ystyried a gweld lle allan ni cydweithredu. A wedyn, o ran y dyletswydd socio-economaidd, allai hwnna fod yn bositif iawn o ran cryfhau statws a grym a pobl difreintiedig a pobl sydd o gefn tlawd. Dwi'n mynd ymwybodol eto sut mae fe'n cael effaith cryf ar bolisïau. Mae'n weddol newydd yn dydy o ran rhywbeth sydd wedi dod i rym yng Nghymru. Un maes lefallau allan ni weld yw dyletswydd ar cyflogwyr mawr yn y sector gyhoeddus i sicrhau tegwch i bobl o gefndiroedd tlawd i fedru cael hawl i swyddi gwell a cael cefnogaeth ym mhob rhan o'i gyrfaoedd nhw. Ac yn sicr un lle allan ni weld hwnna yw trwy roi fwy o gymorth a fwy o hyfforddiant i bobl yn y gweithle, a sicrhau bod pawb efo'r hawl i gael hyfforddiant. Felly, dyn ni heb weld yr effaith eto, ond allai fe fod allai weld yn y sector gyhoeddus o ran cynghorau ac ati, allai fe fod yn dda. OK. Nawn ni drwy Catrin y tro yma. Catrin? Y cwestiwn am y dyletswydd socio-economaidd? Sori, chi'n gallu gofyn y cwestiwn eto? Colin, ti eisiau darllen allan i fi? Sut mae dyletswydd socio-economig yn effeithio ar eich gwaith ymgyrchu a dlodi? Falle bod yn gallu rhoi y chat y glirdeb o hwnna, achos dwi'n mynd siŵr os dwi'n ei deallu, bod yn onest o'n bobl o ti, Catrin. Fi ddim sori, fi ddim cweit yn deall beth fi mor sori, fi ddim cweit yn deall beth so mae yna dyletswydd newydd wedi cael ei roed mewn i gyfraith gan y Llywodraeth ers mis Mawrth, a maen nhw'n galw fo'n socio-economic duty, a be mae'n feddwl ydy bod cyrff cyhoeddus yn gorau considro a dangos, os dwi'n gywir, yn gorau considro a dangos bod nhw wedi considro be ydy effaith i strategau nhw ar bobl sydd yn ddifreintiedig yn economaidd gymdeithasol, socio-economic. Rhywbeth fel yna. Dwi'n cweit yn darllen iawn, so dyna pan dwi'n gofyn y cwestiwn fel bod fi'n cael gweld os di bobl eraill i siarad i feddwl amdano fo, a ffigur allan be maen nhw'n feddwl amdano fo. OK, diolch. Wel, falle bod fi ddim yn siŵr beth yw ateb i am hynny. O ran, so beth mae'r Plaid Gomiwnyddol yn neud o ran hwn sydd wedi pasio, ti'n gofyn? If yna beth mae Ellie yn gofyn. Sori, fi wedi dweud hynny eto, nes mae amlwg ddim yn iawn sy'n eisiau swper. So wyt ti'n gofyn i fi, wyt ti'n gofyn beth mae'r Plaid Gomiwnyddol, sut mae'r Plaid Gomiwnyddol yn ymateb i hwn, yn neud yn siŵr bod... Dwi'n mewn ffordd, ond hefyd, ti'n gwybod, os di...
mewn ffordd mae o'n mwy relevant I Ceri ac Ellie, dwi'n meddwl, oherwydd bod nhw'n gweithio efo tlodi ac yn gweithio yn y modd maen nhw yn efo yr undebau a tlodi. Okay. Wel, dwi ddim eisiau bod neb yn teimlo ar y spot os dwi ddim yn barod I ateb rhywbeth. So felly, Catrin, os ti... Ni'n gallu symud ymlaen os ti'n hapus. Falle ei rand ar y tebion pobl eraill yn yna. Bydd unrhyw beth sy'n goffi dysgu fy hunan. Okay, right, okay. Felly, nawn ni symud ymlaen. Ellie, hoffech chi ateb y cwestiwn? Would you like to answer the question? If you don't, again, don't feel on the spot, anybody. I mean, yeah, I quite like talking about the socio-economic duty, but that's mainly because I am... please do then. You know, I'm interested in, you know, what can be done, I guess, at a statutory level. Obviously, I think addressing poverty is something that needs to happen at every single level of society, but at the very kind of top tier, the government tier, the thing that I guess, you know, I was campaigned for the socio-economic duty to be commenced in Wales. I've been slightly disappointed with how it's come in so far, but the thing that it offers for us, I think, is the chance to view poverty, you know, properly as a form of inequality and to integrate actions around addressing poverty alongside our understanding, you know, of fighting structural inequality. So in some ways, if the socio-economic duty is used effectively, it can be integrated with other the public sector equality duty and other kinds of equality impact assessing. So when decisions are being made, for example, an example would be the work on free school meals. So, you know, thinking about the eligibility criteria for which households can get free school meals, there are indirectly discriminatory consequences of setting the threshold at certain points by, for example, having a fixed income threshold like we currently have, which is like £7,400 a year. That doesn't take account of family size, and because certain faith groups tend to have larger families, it disproportionately affects children in some Black, Asian and other minorities groups and excludes them from free school meals. So you can see there's like an indirect consequence there. And previously, when making policy decisions, politicians didn't have to think about these kind of things. So the socio-economic duty can be a useful tool, but it's very, very technocratic. You know, it's a bureaucratic kind of decision-making tool, and it doesn't necessarily lead to, you know, great outcomes all the time. But I think it is a helpful step, and it's been useful, I guess, in Scotland, but we're yet to see its full potential in Wales. But I am optimistic that, you know, it's one of many other things that we need to do, and, you know, it's good that it's there. Okay, thank you. Mae gynnon ni 3 gwestiwn arall ar hyn o bryd. Cwestiwn nesaf gan Sam. Ai yw gwasanaethau cyhoeddus I bawb? Ai gwasanaethau cyhoeddus I bawb yw'r ffordd gorau yn ffordd well I ddyleu tlodi? Fi'n meddwl bod hwnna'n mewn ffordd yn trio gweud ydy gwasanaethau cyhoeddus I bawb yn well na UBI. Gobeithio bod fi ddim yn camddehongli hwnna, Sam. Okay. Catrin, nawn ni ddechrau efo chi? Ie, diolch. Ie, mae hwn yn rhywbeth sydd wedi cael ei drafod lot o fewn y Plaid Gomiwnyddol. Wel, fi newid y cwestiwn tym bach nawr, oherwydd beth sydd wedi cael ei drafod yw'r cwestiwn o beth chi'n efo, Incwm Sylfaenol Cyffredinol. A ie, o ran y Plaid Gomiwnyddol, y consensus ar hyn o bryd o fewn y Blaid yw taw gwasanaethau cyhoeddus I bawb yw'r ffordd gorau I ddyleu tlodi. A maen nhw wedi dod at y casgliad hynny oherwydd, fi'n edrych ar fy nodiadau nawr. Ie, oherwydd bod y syniad bod Incwm Sylfaenol Cyffredin ddim yn mynd at raidd y broblem. Felly mae dal peth...
fel oedd Ellie'n sôn o ran cymryd rhan, mae tlodi'n fwy na just diffyg arian. Mae fe'n golygu bod chi'n gallu eich profiad chi o dlodi, so sut ydych chi'n ymgymryd â'ch cymuned chi. Ac felly mae gwasanaethau cyhoeddus i bawb yn golygu bod gyda chi fynediad i wasanaethau iechyd a gofal a trafnidiaeth cyhoeddus a hynny gyd. A'r pryder gyda Incwm Sylfaenol Cyffredinol yw bydde fe ddim yn ddigon, bydde fe'n gorfod bod yn uchel iawn mwyn dileu'r broblem o dlodi. A bydde fe'n gorfod bod yn uchel iawn mwyn fel gweithwyr bod chi'n gallu bargeinio gyda'ch cyflogwyr am gyflog gwell ac amodau gwell. Bydde'n gorfod bod yn ddigon uchel bod chi'n gallu byw yn dda heb incwm arall mwyn gallu defnyddio fe i bargeinio. Felly, dyna lle ni'n sefyll hyn byd, ond fi'n credu hefyd os ych chi wedi dibynnu ar fudd-daliadau eich hunan, mae'r syniad o gael rhywbeth lle chi ddim yn gorfod llenwi ffurflenni a dangos carden a profi eich hunan trwy amser. Mae rhywbeth yn apelio am y syniad hynny. Mae gen i brofiad fy hunan o'r system fudd-daliadau. A mae hynny'n, fel fi'n gallu gweld yr apel, ond o ran dileu tlodi'n gyffredinol, mae'r Plaid yn, ni'n teimlo taw gwasanaethau cyhoeddus a hawliau gwaith, hawliau i brotestio, hawliau undebau yw'r ffordd o newid y broblem wreiddiol. So sorry, ateb bach yn... Okay, diolch yn fawr. Cwestiwn anodd diddorol. Ellie, do you have a view on this? So public services rather than UBI, to answer Sam's question? So, I think that a UBI without basic services as well is, there's a reason why there were a lot of kind of neoliberal, very right-wing people who also love the idea of UBI, because I think there's some versions that would just see the entirety of society being just, you'd be a consumer in a marketplace where you would buy education, healthcare, bin collections from a range of providers, and there'd be a lot of profit coming out of that system. And then there are very, very, UBI can mean a huge range of different things to different people. I think that the critical thing to bear in mind around addressing poverty is that different household types, different compositions need different levels of income in order to achieve the same standard of living. So flat rate universal payments are almost certainly going to be regressive in that they're not going to achieve equal living standards. We see this now in our current social security system, where we have a 2-child limit on benefits. So no matter how many children you have to have the same amount of money. And of course, this leads to, much lower standards of living, much deeper poverty for larger families. You need to have a social security system that reflects the different living expenses of different types of households, and that's particularly the case for children and for disabled people. Disabled people need significantly higher incomes than non-disabled people in order to be able to enjoy the same level of participation in society, in order to have their rights upheld. So flat rate social security payments, even if it's £1,000 a month each, it's not necessarily going to enable true equality for everyone. However, it's not always just about cash transfers either. Public services really do matter, and they matter for social solidarity, they matter for equality, they matter for, all kinds of other aims that we might want to achieve as well. So it's important to think, when you're kind of imagining a perfect or utopian state, how you would go about supporting the kind of social protection of the population, that you are thinking about equal outcomes. And the fact is that sometimes it's not just a flat rate, but it's not an either or question. I think there's a place for a minimum income standard for every sort of person living in a country, like a floor no one can fall below. But I think you cannot have that conversation. It's dangerous to have that conversation without also talking about the need for really good, high quality public services that are universally available as well.
Brilliant, thank you. Ceri, hoffech chi ateb cwestiwn Sam hefyd? Ie, sicr, Talat. Ie, wel, dweud y gwir, dwi'n cytuno efo'r Catrin a Ellie ar hwn, a'i, chymod, dys neb yn, wrth gwrs, mae llawer o'r pobl sydd o blaid Incwm Sylfaenol Cyffredinol o'i blaid am y rhesymau cywir o ran ceisio dileu tlodi a hefyd rhoi fwy o dewisiadau bywyd i bobl. Felly da ni'n mynd am hynny, ond dwi'n credu bod y pwyntiau penodol gwneud yn holl gywir a os na ffyrdd gwell, a dweud y gwir, o rhoi'r rhyddid yna i bobl. Ac oedd Catrin yn sôn am rhoi fwy o rym i weithwyr yn y gweithlu, a ydych chi'n sbio ar gwledydd yn Scandinavia lle mae yna fwy o gyfartaledd ac o rhyddid rili o ran gallu bobl i byw bywyd cyfforddus, ac yn y gwledydd yna mae cyfreithiau o ran grym gweithwyr a rheolau sy'n cefnogi yn deben gryfach yn fyna. A mae hwnna wedyn, da chi'n gweld mewn cymdeithasau o'r fath bod cyflogen uwch a modau gwaith yn well. Felly'n credu mae yna ffyrdd gwell o fynd at hwn. A mae rhai damau hefyd y cwmnïau sy'n o blaid hyn, fel rhai o cwmnïau Silicon Valley, ydyn nhw moyn system sydd yn rhoi cynsail i gymdeithas lle mae gwaith yn ansicr iawn, lle mae modd cyflogi pobl a wedyn diswyddo nhw yn gyflym a wedyn heb i'r cwmni cymryd cyfrifoldeb dros y costau hynny. Felly mae rhaid bod ychydig yn amheus o rhai o'r pobl sydd o blaid hyn. Felly dwi'n credu bod yna ffyrdd gwell o ddileu tlodi yn y marn i. Diolch yn fawr iawn. Mae cwestiwn gan Rods, Colin, wedi ddall yma allan. Mae fe'n gweud, mae nifer wedi croesawu y deal heddiw rhwng Llafur a Plaid Cymru. Mae ambell i beth da enghraifft cinio am ddim i blant ac yn y blaen, ond ydy'r deal yma wir yn mynd i curo tlodi yn y tymor hir? Okay, Ellie, well, turn to you first on this question. I think, social security is a critical piece of the puzzle when it comes to solving poverty, and until Wales is able to fully control those levers, it will be impossible to fully eradicate poverty. There is an announcement within the cooperation agreement to progress work around devolving those powers. So, as I say, you can look to Scotland. It doesn't necessarily mean complete devolution, but just the ability to create new benefits or to top up existing ones would go quite some way. And you can then do targeted payments to households with children or to disabled people or to refugees and asylum seekers, although you would, again, all of these things, and the trouble is they're totally enmeshed with broader policy goals of the UK government. So, I think what we'd see is even if those powers were to come to Wales, they would be compromised or complicated all the time, as Scotland find by for example, if the UK government decide to continue creating a hostile environment for people seeking sanctuary, there's only so much that Welsh government's good intentions will be able to ameliorate that. And at the moment, it's a very difficult situation. So I think that we can do lots of things to reduce the impact of poverty on people's lives, but I don't think we can remove it altogether. Certainly within our current constitutional arrangement, but I do feel like we're making an incremental step towards obviously a situation where we would be able to address those issues. But yeah, it's certainly not going to achieve that kind of goal that we used to have of eradication, and I think the government get a lot of stick for dropping the target of eradicating child poverty, but I think there was that kind of dawning, that realization that those levers just aren't there, that you just couldn't do it. That doesn't mean that we should give up, but I think we have to be really clear about what needs to change.
you know, in terms of devolution and so on, in order to be able to do the things that are necessary to genuinely eliminate poverty, which is a lot to do with social security, but as I say, also requires us to have more of a say over lots of other aspects of public administration, and particularly rules around immigration and asylum as well. Okay, thank you. Who have we got next? Ceri, would you like to go next? Ie, diolch yn fawr. Wel, dwi'n credu yn gyffredinol, mae fe'n wedi bod yn, mae'r cytundeb cydweithio yn gam positif tu hwnt. Oherwydd y pwysles, yn gystal â'r pethau, y pwyntiau penodol sydd ynddi, ac dwi'n credu hefyd bod yn gobeithio yn gosod cynsel ar gyfer gweithredu radical go iawn am y tro cyntaf efo'r Llywodraeth Cymru, ac i gael cefnogaeth doi blaid asgell chwith efo rhifau mawr ar llawr y Senedd. Dwi'n credu dyna un peth o'n i eisiau, wrth camu nôl, o'n i eisiau sôn am Comisiwn TUC ynglyn â'r economi a byd gwaith a datganoli. Un peth fyddwn ni'n edrych ar hwnna yw natur y farchnad llafur go iawn yng Nghymru, achos dwi'n credu falle tan hyn, yn naturiol mae Llywodraeth Cymru eisiau rhoi'r olwg disgrifiad gorau o'r sefyllfa yng Nghymru o ran tegwch cymdeithasol ac ati. Ond yn wirioneddol, mae yna dal llawer o pobl sy'n gweithio mewn oriau'n sicr a cyflogau isel sydd o fewn y sector gyhoeddus i raddau, pobl sy'n cael eu cyflogi yn gofal neu gwasanaethau eraill sy'n cael eu trosglwyddo, neu hyd yn oed mae lot o bobl yn gweithio ar contractau oriau zero yn uniongyrchol i'r sector gyhoeddus. Felly, hoffen ni weld Llywodraeth Cymru bwrw mewn i'r pethau yma go iawn a herio'r sefydliadau yng Nghymru sydd yn wrthynebus i newid hynny. Falle fyddwch chi'n gweud bod y Llywodraeth lleol ddim yn neud digon, neu falle adran datblygu economaidd Llywodraeth Cymru ddim yn neud digon, heb newid i ffyrdd yn ddigonol, a falle wrth bod yn ei cytundeb cydweithio rhwng y ddau blaid asgell chwith, ac o safbwynt byd gwaith, mae'r Llywodraeth yn mynd i cyflwyno mesur gwaith teg, deddf gwaith teg, wel, o cael ei fframio o fewn social partnership. Ond o fewn cyd-destun hynny, hoffwn ni weld y bil yna nawr rili yn bwrw mewn i sicrhau bod unrhyw pres mae Llywodraeth Cymru yn troi i gwmnïau yn sicrhau bod gwaith teg yn digwydd a bod cynghorau lleol yn rhoi amodau teg i'w gweithwyr sydd wedi gweithio i gwmnïau preifat. Felly falle'r mwy na'r symbol, ond y reality nawr o rhifau mawr ar lawr y Senedd a'r bod nhw wedi gaddo bod am bod yn radical. Hoffen ni weld hwnna, a dwi'n teimlo'n optimistic heddiw, allan ni gwireddu mwy nawr efo'r cytundeb yma. Ond gewn ni weld, wrth gwrs. Diolch yn fawr am hynny. Catrin, be ydych chi'n feddwl am y del heddiw? Ie, fi'n credu ni wedi gweld yn y gorffennol bod pan mae Plaid Lafur a Plaid Cymru yn cydweithio, mae fe'n dueddol o fod yn fwy radical na pan mae un neu'r llall ar ben ei hunan. So, fi'n credu o ran hynny, mae fe'n rhywbeth i fod yn rhywbeth i ddathlu, mae'n well na un a'r llall ar ben ei hunan, fi'n meddwl. Ond o ran y cwestiwn, ydy e'n ddigon i ddileu yn ei hunan i ddileu tlodi? Byddwn ni'n cytuno gyda beth sydd wedi cael ei weid, bod e ddim yn ddigon yn ei hunan. Just o ran y pethau ni'n barod ydy sôn bod angen mwy o arian ar y cynghorau sir er mwyn gallu gwneud pethau ar lefel lleol iawn, a yn ddiddorol beth oedd Ceri'n sôn am beth i amodau gwaith a pethau fel yna, oherwydd enghraifft yn y byd y celfyddydol yng Nghymru, rhywbeth ni'n falch iawn ohona'n arbennig fel fi'n cael ei siaradwyr Cymraeg. Ond jyst y ffaith bod yn celfyddydau ni'n dibynnu ar arian o'r Llywodraeth i redeg o y cylchgronau a pethau fel yna. Ac eto, mae nifer o'r gweithwyr sy'n gweithio dros y pethau hyn yn byw mewn tlodi i hunain oherwydd dyw'r
grantiau sy'n cael ei rhoi ddim yn ddigon i roi amodau gwaith da i'r bobl sy'n gweithio iddyn nhw. Felly mae disgwyl i redeg gynnal y pethau hyn, ond does dim meddwl tu ôl y peth am y gweithio. Felly fi wedi mynd bant o'r pwnc ychydig bach, ond jyst o ran amodau gwaith a pethau sy'n dod yn uniongyrchol o'r llywodraeth, a'r ffordd yw pethau ddim falle'n cysylltu o ran y grantiau mae'r llywodraeth yn rhoi, bod hynny'n cysylltu â byd gwaith a sut mae pobl sy'n gweithio'r pethau hyn yn gorfod byw mewn tlodi oherwydd bod hyn ddim yn cysylltu. Ond fi'n credu i roi ateb i grynhoi, bod wasad cydweithio rhwng Llafur a Plaid Cymru yn beth positif o ran, mae fi wasad yn fwy asgell chwith wedyn, ond yn ei hunan bod dal lot gyda ni wneud i ymgyrchu dros mwy o bwerau a'r gallu i wneud mwy o benderfyniadau ein hunan. Okay. Diolch yn fawr. Dwi'n gweld bod nifer o gwestiynau yn y chat, so nawn ni fynd drwy cymaint o'n nhw sy'n bosibl. Colin, nid i ddallan un arall i ni, please? Na i sgipio un, a na i fynd at yr un am o Ynys Môn yma. Mae llawer iawn o swyddi gorau wedi gadael yr Ynys Môn dros y blynyddoedd diwethaf, ac mae hyn wedi gyrru mwy o deuluoedd i fewn i tlodi. Sut mae'n bosib dod â swyddi dda yn ôl i ardaloedd gwledig Cymru a stopio allfudiad i chwilio am waith? OK. Allai ofyn i bobl, mae gynnu ni 8 munud, so dwi eisiau dod at cymaint o gwestiynau sy'n bosib. Os ydych chi'n gallu ateb yn eitha cyflym, please gwnewch. Ceri? Na, yn sicr, chymod, dyn ni wedi gweld polisïau o ran denu buddsoddiad mewnol i Gymru ac o ran rhoi hwb i'r economi lleol. Dwi'n meddwl falle dyna'r lle mae Llywodraeth Cymru angen symud o'i dull fatha traddodiadol o hybu gwaith. Mae yn synhwyrol a fyddwn ni dadlau o blaid sicrhau swyddi yn yr ardaloedd trefol a yn yr ardaloedd yna mae'n haws denu i'r raddau busnesau mawr i'r ardaloedd hynny gan bod gynnwch chi'r cynswth o bobl yna ty beth. Ond mae angen yr un fath o agwedd at cefnogi swyddi yn y wlad hefyd mewn ardaloedd fwy gwledig. Mi'n gwybod yn y gorffennol mae sôn wedi bod am denu gorsaf niwclear i Ynys Môn, ond mae hynna'n prosiectau mor anferthol a mor cymhleth a mor gostus a dadleuol, falle oedd gorddibyniaeth ar y weledigaeth yna. Felly mae yn gwestiwn dyrys, ond mae yna beth i'w wneud o ran o ran y cyfleoedd mae gen bobl i weithio o bell nawr, mae hwnna yn bosibilrwydd i roi i drosglwyddo fwy o swyddi i ardaloedd gwledig a alle'r Llywodraeth Cymru a asiantaethau annog fwy o rhoi'r hawl i bobl fwy o weithio o'i cartrefi. Felly o ran hynny ddo, byddai eisiau sicrhau bod ni'n cael gwelliannau yn band eang trwy'r wlad i gyd. O'n i sylwi yn y cytundeb Plaid Cymru efo Plaid Lafur bod yna bwyslais newydd ar y polisi arfor sydd wedi datblygu'n ara deg o ran polisi economaidd ar wahân a neilltuol i'r gorllewin a'r ardaloedd yna. Felly mae hwnna'n rhywbeth positif heddiw ac yn falle'n gyfle i ceisio datblygu ar hwnna. OK, gwych. Catrin? So cwestiwn am Ynys Môn a swyddi? Wel, mewn ffordd, mae beth sy'n cael ei sôn am Ynys Môn nawr yn y cwestiwn hyn yn rhywbeth sydd wedi digwydd i'r cymoedd, lle mae diwydiant wedi gadael a beth sydd ar ôl yw, bod dim gwaith wedi dod i gymryd i le. Ond fi'n credu, i fynd nôl at rhywbeth o'n i'n sôn amdano ar y dechrau, fi'n credu un peth yn yr ardaloedd, wel, yn y cymoedd yn Ynys Môn ac yn yr ardaloedd lle mae'r pethau hyn yn digwydd, un peth sy'n rili bwysig cofio yw bod lot o waith yn mynd ymlaen na yn barod o ran gwaith gofal. Ac felly un peth o ran
Dileu tlodi yw yn gyntaf i gydnabod yr holl waith sy'n barod yn cael ei wneud ac i roi cyflog i bobl am y gwaith hynny, ac o ran pobl sydd yn wneud gwaith gofal ac yn cael ei talu, bod angen codi'r cyflogau hynny fel bod nhw'n gyflogau lle chi wir yn gallu byw yn dda, byw yn dda ar y cyflogau hynny. Achos fi'n credu mae nhw'n dilyn ei gilydd, mae diwydiant yn gadael a mae tlodi'n cyrraedd a mae iechyd yr ardaloedd hyn yn dioddef. A felly, bod ddim cweit yn ateb y cwestiwn o sut i ddod y gwaith newydd i'r ardal, mae fe'n bwysig i ni gydnabod y gwaith caled sy'n cael ei wneud yna, ond sydd ddim yn cael cyflog, neu sy'n cael cyflog gobl annibynnol. Un peth i wneud bydde i gydnabod hynny a wneud rhywbeth am y gwaith yna, bod ddim yn sort o peth mas o beth sy'n digwydd wedyn ni, ond mae'n un ffordd o edrych ar y cwestiwn falle. OK, diolch yn fawr. Ellie? So yeah, quality work does really matter when it comes to tackling poverty. We need to recognise that, particularly for children, over 70% of children in poverty have parents who are in work, and sometimes it's a lot of people are trapped in low-paid work, but also that they can't work as many hours as they would like, and that's sometimes because they're not offered enough hours to earn enough to sort of make ends meet, and sometimes it's because the cost of going to work is so expensive because you have to pay for childcare, you have to travel long distances for work, all of these things. So they can really be massive limit on the ability for parents and carers to participate in earning a living. I personally believe that the state should provide cash transfers to people who carry out care work, and that it should be paid at a decent rate. I mean, the rate of carers allowance is just unacceptably low. I think that child benefit was originally intended as compensation for people who were reducing their economic activity in the labour market to provide care. The rate is so inadequate now compared to the cost of actually living, that uprating these kind of benefits would really help. But people really just need good quality work that's near to where they live. And we need to recognise that care work is work as well. And that there's a real, there are cases for things like the 4-day week, which I think could potentially be quite a powerful tool for, sharing out opportunities for paid work more fairly amongst the populations, because you've got some people who are working 60 hours a week, and some people, and other people who want more work. And, I think there are lots of things like that as well that need to be considered. But yeah, it's a very complex question, I think, and sometimes work alone is not the solution to poverty either. As always, you need a sort of a mosaic of different things, and addressing discrimination in the workplace is really important as well, so that everyone has equal opportunity to access the best jobs. Sorry, I know we're running short on time. Yeah, well, there's one. I mean, I'm going to have to choose amongst the questions for the last one. We'll have one last one, and Colin, can you read out Yasmin's question, because I think that's not been covered on our annibynnol BAME. No problem. In breaking the links between poverty and ethnicity in Wales, Joseph Rowntree Foundation found, quote, "There are stark inequalities linked to ethnicity, with non-white unemployment rates, self-employment rates and persistent poverty rates all much higher than that for white British or white Welsh populations. Likewise, Gweithredu have written about triple oppression in racism, sexism and classism affecting BAME women. Why does the panel think that poverty affects particularly BAME women? What have your experiences of being minority ethnic women been like around poverty, and what does compounding racial inequality in the economy mean for example, gentrification as we talk about second holiday homes crisis?" Thank you. Okay, and you try Catrin i gychwyn. Yeah, well, o ran
o ran y cwestiwn, diwedd y cwestiwn lle mae'n sôn am gentrification a ail gartrefi a pethau. Yn amlwg mae'r cwestiwn o dau yng Nghymru, mae fe'n felly gyda Blaid Gomiwnyddol oherwydd bod e'n blaid ar draws Prydain, ni'n sylwi bod nifer o bethau yn effeithio ni, yn effeithio ni yng Nghymru sydd ddim yn berthnasol i Loegr, enghraifft y stwff gyda'r iaith a pethau. A mae hynny hefyd, a ni'n meddwl amdano fe yng Ngorllewin a Gogledd Cymru am yr iaith Gymraeg, ond wrth gwrs mewn ardaloedd fel Caerdydd lle mae diwylliannau gwahanol wedi a cartref ers amser maith iawn fyna, mae gentrification hefyd yn effeithio ar beth sy'n digwydd i'r ieithoedd hynny a'r diwylliannau hynny sy'n rhan mor bwysig o'n bywyd ni yng Nghymru a rhywbeth falle ni'n gallu anghofio amdano fe yn anffodus wrth drafod ail dau a trafferthion sy'n codi gyda hynny. Fi'n credu rhywbeth diddorol hefyd yw enghraifft yn y cymoedd. Pan ni'n sôn am ieithoedd yng Nghymru, ni'n gallu meddwl am yr iaith, ni'n amlwg yn meddwl am yr iaith Gymraeg, ond mae'r holl ieithoedd eraill sy'n cael eu siarad gan y holl pob math o ddiwylliannau sy'n byw yma, a hefyd y tafodiaethau yn y cymoedd, y Saesneg sy'n cael ei siarad yma. Chi'n sôn ar Saesneg, mae gymaint o ieithoedd gyda ni mewn ffordd sy'n rhan o Gymru, ni ddim yn ystyried nhw felly, a mae'r broblem o gentrification yn cymryd lot i ffwrdd ac o ran hynny, ond hefyd yn amlwg o ran pan chi'n cael eich gweithio allan o'ch ardal chi oherwydd gentrification, chi'n aml yn y lle mwyaf tlawd i ddechrau. So mae'n anodd i chi fynd i unrhyw le yn bellach na hynny. Felly, o ran cyfalafiaeth yn gyffredinol, mae fe, os ych chi'n berson di neu'n fenyw neu'n berson anabl, mae'r system gyfalafol yn effeithio chi lot yn waith. Mae'r effeithiau yn fwy fyth y mwyaf o'r characteristics hyn sydd gyda chi fel person. Felly, os ych chi'n dlawd mewn wath, os chi'n fenyw tlawd mewn wath, os chi'n fenyw tlawd a chi'n ddi mewn wath, ac felly mae fe'n, Diolch. Ellie, allwch chi ateb y cwestiwn yma nesaf, please? I think I can probably answer some parts of the question. I mean, I think it's important to reflect on gentrification and the issue of house prices and how it relates to the poverty ethnicity gap. We don't have very good data for Wales that reflects fully the intersectional experiences, and then often we can only really look at all racialized minority groups as a kind of BAME, because the sample sizes in the surveys that we use to measure poverty are so small. So I'd be really loath to kind of make very sweeping generalizations based on what I know from the evidence around these issues. But one thing we do know from that evidence is that housing costs have a big role to play in increasing the poverty rates that we do see amongst Black, Asian and minority ethnic groups in Wales, because the population of our cities tends to be much more diverse than in areas with lower housing costs. So when we measure poverty, we look at the rate of poverty before housing costs are considered, and then they're recalculated taking housing costs into account. And so what we'll tend to see is that once you consider housing costs, the poverty gap between white and then
as I say, in this survey data, you know, I'm not saying that this is an acceptable situation, but generally everyone else who's considered not to be white, Welsh or British is lumped into one category in the survey data, and the poverty rate will be said to be, you know, will be significantly higher, and it doubles the gap again when you count for housing costs. So housing costs do matter, but it's also, you know, as well as the price of housing, it's also to do with the, you know, the access and availability of social housing. And, you know, some of these strategies, that's why, you know, you really need to be able to sort of look in around at all of the challenges that come along with addressing poverty, and local strategies really matter. So this again comes down to the role of local government. Local government can be really, really important, because essentially the decisions made in Cardiff Council, Swansea Council will have a disproportionate impact, you know, on issues like the poverty and ethnicity gap, as it's kind of called in the research literature, you know, compared to decisions made by some other councils. So you do need to have, you know, as I say, a kind of a strategy that recognises the ability of local decision makers as well to influence these issues. Okay, thank you. I'm learning a great deal and trying to keep up with some of the things I'm hearing here. Ceri. Yeah, diolch. No, mae sicr yn wir mae'r ymchwil Yasmin yn sôn amdani bod profiad gweithwyr benywedd o gefndir Asiaidd a di yn un, maen nhw yn derbyn, mae gwahaniaethu yn ei herbyn nhw yn y farchnad llafur, a mae hwn yn blaenoriaeth i geisio taclo'r anhegwch hyn, a mae'n blaenoriaeth i TUC Cymru i ymgyrchu ar y maisydd yma. Mae Llywodraeth Cymru wedi cyflwyno cynllun o ran cael tegwch, wel, y Race Equality Action Plan, a dyn ni'n monitro hwnna'n ofalus i weld os dyw e yn mynd i weithio, so yn mynd i wneud gwaniaeth. Un maes penodol yw, mae yna lot o ddata ynglyn â'r gender pay gap, hynny yw'r gap rhwng be mae menywod ar gyfer saledd yn ennill o fewn un sefydliad o'i gymharu efo'r dynion, ond does dim data cyffelib ar gyfer y gap ar sail hil. Hynny yw, mae'r data i gael ar lefel cenedlaethol, ond ar lefel sefydliadol, does dim digon o sefydliadau yn casglu'r wybodaeth yna, felly dyn ni am gweld hwnna'n digwydd fel man cychwyn, a wedyn mae hwnna'n wedyn bod sefydliadau yn cyhoeddi cynllun i weld sut maen nhw'n mynd i taclo'r gap yna. Fel oedd Catrin yn gweud, mae natur cyfalafiaeth neu hyd yn oed cyfalafiaeth ynglyn â sut mae'n effeithio gwasanaethau cyhoeddus hefyd yn ffactor mawr, a mae'r holl cymlethdod bwriadol yn y farchnad llafur efo rhai pobl ar contractau llawn amser, rhai pobl yn gweithio fel asiant, rhai pobl yn gweithio ar cytundebau heb oriau. Mae heina'n creu anghyfartaledd, a mae yna dystiolaeth i ddangos bod hwnna'n gwahaniaethu'n waith yn erbyn gwragedd o gefndir Asiaidd a di. Felly dyna pam bydde cael fwy o bobl ar contractau llawn amser yn help hefyd, bydde'n helpu'n gyffredinol, a bydde'n helpu yn benodol y grwpiau oedd Yasmin yn sôn amdano, ond mae yn broblem dybryd, ond mae yn blaenoriaeth i TUC Cymru'r taclo'r anhegwch yma. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Nawr, mae esbonio beth sy'n mynd i ddigwydd eto. Diolch yn fawr iawn i'r siaradwyr gwadd am sgwrs ddiddorol tu hwnt. Diolch hefyd i bawb sydd wedi dod